Audio Jungle. Audio Jungle. Kwrak salo Santirbazar sub division o Tipra tei TPF motha bai luajijak kaisa luku himbothok khlaijak kha Drop Gate tei Potisiri amchaio. Lama himbothok khlaimani yagulo kaisa luku thum bo khaijak kha hinwi koktwmao saimankha. O luku thumo kok narwkthani mothani adong saka, thanglai salo Tripura University ni third semester o kaisa bijap swimani. O bijabo Tripura o thangnai bara bisini swkang wansa bubagra tongo hinwi Tripura hasteni laibumano oroi poroi khlai swimani JD Nadda mungwi khoroksa kubunni dophani borok. Gana gini o pandago NRC no dakti dakti hastego phnangna bagwi CAA no selengwibo kok narwkjakha hinwi koktwmao saimankha. O pandago phaimanjakha TPF mothani ojama Patal Kanya Jamatia no karwibo Tipra mothani Ranjit Debbarma, Ananto Debbarma no karwibo mothani juda juda adong song. Santirbazar ni simi Sanjoy Murasing ni report, Chumui TV. बंद करो। CAA बंद करो। बंद करो, बंद करो। JD Mongol Tipra hani istiha no violation khaimano mwthakya kha hai ekta chole na. Chole na, chole na. We want justice. We want justice. We want justice. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha long live. Long live, long live. TPF long live. Long live, long live. TPF long live. Long live, long live. TPF long live. Tripura में NRC चाहिए। चाहिए, चाहिए। CAA बंद करो। Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. DK Madam long live. DK Madam long live. Tipra ha chini ha. Chini ha, chini ha. Tipra ha chini ha. Chini ha, chini ha. Chini ha, chini ha. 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 Omo twi hai khe chirikhok tongnani nangkha. 70 salo chwng tamoni chini dopharok chirikhokna nangkha. Oboni karon kaisano chini dophao dophani leader kwrwi. Rajnoitik leader nabai maya, yaksi kai kaibai maya, phiyaba ha tei dophani bagwi choba khainai hwnwi dophani leader kwrwini bagwino tini o dophano safe security rwmaliya. 70 salni porai tabok chwng nugo, o dophani bagwi samung khainani hwnwi chwng joto bachalaikha, khabai khokbai khachang khajak khe bachalaikha. MLA kotor ya, montri kotor ya, vote kotor ya, chini odhikar si kotor, chini choba si kotor hwnwi 2014 o, 2014 ni 30 tarik June o Agartala Press Club o Our Land, Our Rights hwnwi 125 jona bai tabok chini Young Ananto songni netritwe no o choba bachago. O chobani kotha Rashtriya Somaj o se chwng harang interfere khaiya, nokno saba tei kaisa rejected to part thangha. Kintu Supreme Court o kok ma saliya rejected khaijakha. A salono chwng sai mankha. Obono jesa phano nobar watwi kotor, jesa phano rang ri sorkar, jesa phano phaithung narwk maya chini odhikar no. Jephru hani bwsa khorang tisakha, o khorang no kebo narwk maya. Tabok teibo kaham wngkha, bubagra bo o case o thangwi join khaikha, case rwi phikha bobo. Boni bade dopha yoksama bodol bahaino a case o rwkha. Hingke tabok tin tinta dol o case o thansa. Tabok nok swngsidi, Biplab Deb no swngnaidi, Mukhyamantri mananiya Biplab Deb no. Tripura mein NRC hoga na nahi hoga? Bo tamo sanai, ye Supreme Court ka mutabek se hoga hinwi sasinai. Tamo khe nahi chahiye hinwi sarakya. Sarakya, sarakya kebo. Even 10 tarik October jokhon Sonamura o Songkhalogu Sampradaya no twi kaisa BJP ni soba. Aro BJP ni Songkhalogu ni Sarbo Bharatiya ni Sobhapati tamo bumung? Rashid Ansari, Sarbo Bharatiya ni President. Tai saka, Tripura o NRC wngphano chwng birodhita khaiya. Means tabuk, bo si paikha Supreme Court order khaisini hinwi. Borok khaiwi narwk maliya. Abo se bo birodhita khaiya. Takhe khairok sini birodhita. Modi भी कहा, अमित शाह भी कहा, विप्लव जी भी कहा, प्रतिमा भौमिक भी कहा, त्रिपुरा में NRC नहीं चाहिए। तो अभी सुप्रीम कोर्ट किसका बातों से NRC करने वाला है? हाँ? अभी पूछो मोदी को, अमित शाह को, अमित शाह को भी बोलना होगा, त्रिपुरा में NRC नहीं, सारा इंडिया में NRC होगा। Takha kisma sasi bole. Jatiya sama salogo, Maharashtra thangdi Marathi Assam no, Maharashtra no chalogo, Tamil o thangdi Tamil chalogo, hai ble? Nagaland o thangdi Naga chalogo, Tripura ha o soba chalok, Tripura ha, Tiprasa de chalok, na non Tiprasa? Non Tiprasa. Hingke India government chwngno je commitment rwmani, jotono equality before law, joto state no soman adhikar rwnai hwnmani, jani jani rajnitik adhikar jani jani ha o rwnai hwnmani, tini jora tini de rokha. De rokha. 70 sal wngha Tripura ha India bai thangmani. Kintu tini jora tei Bharat Sarkar je commitment rwmani, assurance rwmani, ekta phano implement wngya kho. Ede wngkha? Wngya kho. Hingke tabuk 15 October bo bo je chwngno khamani, kok khamani sal. O sal wngkha chini kok khajak sal, manthai batani kok khajak sal. Aboni bagwi 15 October no proti bosor TPF achaimani ulo 15 October no every years no chwng reminder khaidi India government no, nwng chwngno je assurance rwmani chini political rights, social rights, economic rights, cultural rights, chini ha chini sason wngnani tongmani nwng kok rwmani abono dakti dakti rwdi, rwmaya khe ha yakar rwdi, rajtantro kiphil rwphidi. O kokno chwng 15 October movement khaidi, central level kaisa kotor khai gathering khaigwi, movement khaigwi division level, movement khaigwi primary level, obo hai khe bisi dhok ko chwng khai phaimani. Taklaibo khaijak phinai. Aboni bagwi o chobago Tipra Mothano chwng tini koboknai, je je amchaigo TPF ni wngwi o choba continue wngphinai, a jaga Tipra TPF thansa tabuk baksa samung tangnai ba chini Tipra Motharokbo joto aro join khlaidi. Aboni bagwi chini division ni bisingtwi abo chwng joto khwnanai, 15 October sal wngkha khe Tipra bai India merge khaigwi chwngno commitment rwmani sal, chwngno chini manthai batano kok khamani sal, o kok khamani salo chwng borokno tei waisa reminder khainai, tei waisa borokno chini manthai bata rwmayano borokno chwng kok silsanai, o salo chwng movement khaiphinai.